Ursula, devenue officiellement l'île sur la Sorgue le 18 août 1890, doit sa naissance et son expansion à l'eau de la Sorgue. La ville est caractérisée par un réseau très dense de canaux et bras de rivières liés à la Sorgue. Depuis une époque reculée, les eaux de la Sorgue, abondantes et régulières, ont fourni la force motrice nécessaire à l'artisanat et à l'industrie. Les roues à aubes avaient permis l'installation de moulins à blé dès le XIIe siècle, puis la création d'ateliers pour traiter la laine et la soie. La collégiale Notre-Dame-des-Anges fut agrandie et somptueusement décorée à l'italienne au XVIIe siècle sous la direction du grand architecte avignonnais François de Royer de la Valfrenière. Avec ses chapelles et tribunes, elle constitue un remarquable exemple d'architecture baroque qui fut consacré en 1672 par l'évêque de Cavaillon. Le magnifique village médiéval de Fontaine-de-Vaucluse, aux limites de Luberon, est notamment célèbre pour son impressionnante source vert émeraude. Dès l'an 979, la cité est habitée. Elle se nomme alors Vallis Clausa, qui signifie vallée close, et donnera Vaucluse, nom donné au département. Ce site pittoresque a séduit de nombreux artistes et poètes comme Sénèque, Pétrarque, Frédéric Mestral et plus près de nous, René Char. La source a rendu la cité prospère notamment grâce à l'industrie du papier qui fut l'activité principale jusqu'au XXe siècle. Le moulin à papier a conservé une méthode de fabrication du papier à la main datant du XVe siècle. La commune de Fontaine-de-Vaucluse se love autour de la très impressionnante source qui jaillit au pied d'une falaise de 230 mètres de haut et qui possède le débit d'eau le plus puissant de France et le 5e mondial avec 630 millions de mètres cubes annuels. Ces eaux, vert émeraude, généralement calmes l'été, deviennent spectaculaires en période de crue. En toute saison, des sources secondaires alimentent la rivière et forment un très beau plan d'eau ombragé par d'immenses platanes. Les ruines de l'ancien château des évêques de Cavaillon surplombent encore aujourd'hui Fontaine-de-Vaucluse.